Ndai kalang na makam masham hkaja lamang hta, Wa Shabyin Francis a The Joys of the Gospel, kabu gara chyum mungga jaw ya ai ngwipyaw lam, ngu ai laika buk hta na, laika matsat 116 kawn, 119 du hkra hpe bai ndau ya na nngai. Laika matsat 116, ndai 2000 ning laman hta n dang hti ai masha ni, makam masham chyeju hpe hkam la masai. Shanhte a shani shagu na asak hkrung lam hta apu bu na hte, shanhte a htunghking a ga si hku htawn shalai wa masai. Masha wuhpung wuhpawng langai mi hkye hkrang la ai shiga hpe hkap la shagu, Chyoi pra ai Wenyi gaw galai shai ya lu ai kabu gara shiga a atsam hte dai amyu sha ni a htunghking hpe sut su shangun ai. Nawku Hpung a labau hta Hkristan makam hta htunghking langai sha dan dawng ai lam n nga ai hpe labau tara hta mu lu ga ai. Rai tim grau nna, shi hkum nan hta grin nga nna, kabu gara shiga hpe ndau shabra ai hte, Nawku Hpung a labau hkrinhtawng ya kaw nna n myit ma ai sha, shi hpe hkap la nna, ru jung mat wa sai htunghking hte amyu sha ni a shai hkat ai myi man ni hpe mung mu mada na re. Karai Kasang a kumhpa hpe hkam sha yu sai masha amyu myu hta kadai mung, kadai a htunghking ni hku nna, Nawku Hpung gaw shi a Katolik makam masham ajet hpe shadan shaleng ya ai. Shi a tsawm htap ai myi man amyu myu hpe madun dan ai. Sasana majan je hkala sai amyu sha ni a Hkristan htunglai ni hta, Chyoi pra ai Wenyi gaw Nawku Hpung hpe she Ginra laika a ningmu nnan ni hpe madun dan nna, myi man nsam nnan hpe madun dan ai. Nawku Hpung gaw htunghking shachyen ai hku nna, masha amyu ni hpe shanhte a htunghking ni hte nawng, shi a wuhpung kata de jashawn shakyen la ai. Hpa majaw nga yang, htunghking shagu kaja ai value hte hkrang hpe jaw ya nna, kabu gara shiga hkaw tsun ai. Dai hpe chye na nna, hkan shadik lu ai hta karum ya ai. Ndai hku nna, Nawku Hpung gaw htunghking amyu myu a manu dan ai hpe hta la nna, num ningnan gaw shi a lung seng ni hte shi a hkum hpe mawn sumli ai zawn tai wa ai. Laika matsat 117, atsawm sha chye madat ai rai jang, htunghking ni shai hkat ai gaw, Nawku Hpung myit hkrum lam a matu hkrit tsang hpa n rai nga ai. Kawa yan kasha shangun dat ai Chyoi pra ai Wenyi gaw, anhte a salum ni hpe galai shai ya nna, yawng mayawng a kahkyin gumdin shara rai nga ai Chyoi pra ai Trinity a galung kahkyin ai hta shang lawm shangun ai. Shi gaw Karai Kasang a amyu masha ni a galung kahkyin ai hte pri nem ai hpe gaw gap ya ai. Dai Wenyi sha, Kawa hte Kasha a lapran na tsawra sindun rai nga ai zawn, pri nem ai mung rai nga ai. Shi gaw kumhpa amyu myu hpe jaw ya nhtawm, ginlum gumdin ai hpe mung shabyin ya ai. Dai gaw hpan langai sha n rai, man law law nga nna, shada pri nem ai lam byin wa na hpe saw shaga ai. Sasana majan je ai lam gaw, ndai Chyoi pra ai Wenyi Nawku Hpung a ntsa e ru bun ya ai, manu dan ai sutgan amyu myu hpe hkap la ai. Hkristan makam gaw htunghking langai sha re, ajin aban nga ai Nawku Hpung re ngu nna shadu jang, Karai Kasang a mungga masha tai wa ai ngu ai hte nhtan shai wa na re. Htunghking nkau mi, kabu gara shiga hkaw tsun ai hte, Hkristan myit sat lawat rawt jat wa ai hte, ni htep ai hku matut mahkai nga ai gaw teng tim, Karai a mungga hpe gaw dai ni langai hte mung n shabung da ai. De a malawm ni gaw htunghking maka hpe lai di da nga ai. Dai re ai majaw, htunglai ni hpe sasana galaw ai shaloi, shing n rai, Hkristan shiga ni hpe n hkap la shi ai htunghking ni hpe rai tim, gade tsawm htap nna, gade na sai, alak mi re ai htunglai len hkrang hpe, kabu gara shiga hte rau atik anang mara ya na gaw madung n rai nga ai. Anhte ndau shabra ai shiga gaw, galoi rai tim, htunghking sumraw ai lam a maga anga nga ai rai tim, Nawku Hpung kata na anhte ni mahtang, anhte a htunghking hpe ra ai hta shajan nna, jet ai sasana hta myit katu ai hpe n re ai sha, matut shanang ai lam ni hpe mahtang shapraw dan chye ga ai. Laika matsat 118, Nammukdara mungdan hkan na sara daw ni tsun ai. Nawku Hpung gaw tinang a gaiwang ni hta nga ai hkinhtawng hte htunghking ni hta mahta nna, Hkristu a tengman ai hpe chye madat tang madun ai lam hpe gin shalat na matu hte, sasana magam gun ni mung, mungchying Hkristan ni hte pri nem hkra kanawn let, Nawku Hpung a makam hte sak hkrung lam hpe htunghking shagu hte manawt dingsawt htap htuk ai, tara shang ai hkrang hku shapraw dan lu hkra shakut na matu saw shaga ai. Anhte hku nna dan shagu na Hkristan ni hpe, shanhte a Hkristan makam masham hpe shapraw dan ai shaloi, Yuropa mungdan hkan na ni lai wa sai, moi prat shanhte gin shalat wa sai makam masham katsi ni hpe hkan sharau na matu, adip arip n mai di ga ai. Hpa majaw nga yang, makam masham ngu ai hpe htunghking langai ngai a chye madat hkap la ai hkrang shala ai kata hta n mai shagyip tawn ai majaw re. Hkristu hta anhte hkye hkrang la hkrum ai mungsung hpe htunghking langai ngai hte sha n lu sang lang dan ai gaw, ningdang shara n nga ai. Anhte yawng gaw kabu gara shiga hkaw tsun ai sape ni rai ga ai. Laika masat 119, kashin kamun hkam sai ni yawng hta shawng na wa kaw nna, hpang jahtum na wa du hkra, wenyi a jasan jaseng ai atsam bungli galaw nga ai. Sasana magam hta kanawng n-gun jaw ya nga ai. Ndai namman chya ya ai Karai Kasang a amyu sha ni chyoi pra nga ai. Makam masham hta n hkrat sum shangun ai. Lachyum gaw makam masham hpe n-gup aga hte n chye sang lang dan tim, kamsham ai lam hta gaw shut sha ai lam n nga ai. Wenyi gaw tengman ai lam hta anhte hpe lam woi ya nna, hkye hkrang la ai de woi sa ai. Karai Kasang gaw mungdan masha ni hpe mau na zawn re ai shi a tsawra ai daw hku nna, hpung masha ni a hkum dingnung hpe makam masham machye machyang hte hkawp ya ai. Dai gaw, shanhte hpe gara gaw teng sha Karai Kasang kaw na re ai ngu nna chye ginhka lu shangun ai. Chyoi pra ai Wenyi nga ai a marang e, hpung masha ni hpe Karai Kasang a lam hpe hkrak n lu n chye shadan dan tim, kraw kata kaw nna chye hkam sha shangun ai.